uconze Okunjani? into phela ngakhuluma naye phela yazihlangana la ela ukuthi ngikhulume naye. Eish. Usazini? Usho usazini? Phela ngikhulumela naye phela vele sebenzima. Ngithole nzima nje ukudlula esibhala khona. Sasivimbo yehluleka ukukhombisa usazini. Uhluleka ukukhombisa? Manje problem uthi ngiyacabanga ukuthi nganyara nje kanjani. Kodwa ngicela ukubuza. Wena uke wazikhangela esibukweni? Esibukweni? Uke wazikhangela yini esibukweni? Nawami. Hambe mntaka mama uyakhonjwa. Mbana yakukhomba ngihlena ngikuthi le daily amathayi ubopha amathayi amada kuba khona le manje sisibhala phela phambi Chithi ngiyaguga ngiziphekela phela wona ungatshintsha indlela ogqoka ngayo le mentality yakho. Hayi mina vele sifimbe vele ngeke ngitshone ngisithini. Kodwa uyazibona kodwa inwele ngamahlahla ngathi luhlanya kumbe uyapractice kumbe na vele sowuhlanya kasikwazi. Ukugqoka lokuthi kugqokwe njani ugqoka amathikili uyindoda. Hayi ungazilungisi phambi kwami manje. Ungazilungisi phambi kwami. Senze njani? Sivimbo mina umntwana lona ngiyakhuluma laye abuye kuwe la. Ngicela usitshintshe indlela yenza ngakhona. Utshintshe indlela ogqoka ngayo. Vele ngiyasitshintsha mina ngiyasitshintsha sisokuna vele ungabuya la ngiyasitshintsha. Le mali vele uyabona lo ngoba uhlala uthi mina ngisitshintsha ngizongibuye la. Hayi imali ngiyakudinga. Uzamnika? Ngiyakuzawu ngokunika. Wena uyanika? All right. Hayi. Mntaka mama wena ngiyakudinga. Hayi. Awusazi nanti umngane wami la. Yikho phela wesengikhala sobini. Ngizafika mina ngiyipholishe ngimnceki. Ebuya kuwela lapha vele kuyaso right. Serious? Yes, right. Wena. Wena vele uyazi. Anyakuthemba anyazaza bunga. Hayi kodwa nawe isifundo shwa hayi. Ngiyabuya khathesi. Kube ngiyabuya la umfazi wakho lo umntwana. Stop ngizophela. Sazi. Mama. Kipra. Hambe abuya mama. Asihamba abuya. Hawuya kubingelela phela. Madumele njani? Hayi. Alright guys, athi lithathele something lapha. Oh, all right. Nabuya test. Khuleka sisoma. Hey. Adashisa mina. Hey, lezolile wona lonyaka lendimeni. Ngoba ngibaphele so. Ngale kinini. Azuliyana lo naye lo nyaka dinengi. Alinengi. Esenza ngani? Ngibele bhayisi. Hayi. Sometimes you got to do what is the problem that they are Sunday. Umuntu wakho lo lokho mbizwe uzontshela ngezulu uthe story yiso ngikuyini lokho entshela ngeweb untshelelani ngeweb manje Hayi, usazini. Umuntu lo amuthi uya kwesaba. hayi ngisabani indoda abanesa abumfazi indoda abelokho intshela ngeweb khotha amsika ngifunda Angizondi phela sizondele lami. Sisters. Sister. I want to start. I want to start. Awuntshele izinto mfana. Lapha beso right. Lapha so right. Yonke win. Lapha vele yonke into bese. Namhlanje ngilale. Khaya mama. Kahle vele kahle. Kodwa raba le joint entanyeni. Uyehlule ukuvula wangathola ukuthi iduba kwaphuma ngiyaphaphwa bayiphanisile ngenza ukhuluma isitori abahlanya awuyakhulunya zakushaya ngempama phezu kokusebenza kwami ongakasencinga usazini ufika lapho nomtshela ngeweather uthi weather yenzeni ubusithi weather iyenzeni awona ngabona yahlanya
yikho nje ngitshela uyahlanya wena uyagula ekhanda lakho ungitshele uthe wena ufika wakhuluma ngeweather ngitshela ukuthi ukhuluma ukuthi uyamthanda koroyini sekukhulumeli ngoba ngubonile khona akule nto ayifihlileyo ngendlela azonika khona sazini ngikutshele vele ngeke sakukhomba wena ngeke sakukhomba into engcono ukuthi uhambe egezi ukwazi ukutshintsha impahla zakho lezo ngani uhlanya hawu usayithatha ngayinkazana uyaguga so sentihla so mina ngibe lokho emphekela wena ungaka ngiphekele wena usehlile ukhombisa inkazana nyakuzama nyakukhombisela uyehluleka lokhu kanti ngithe mbhajisile ubhajisile wena uzomtshela ngewethu umtshela ngelanga elitshisa umtshela ngezulu elinayo uNkulunkulu wena ngokuthi nisaya ngolitshisa ilanga ngoli yapulitshisa ilanga ngolibaselayo ngokukhozelayo aziyabhuwa nje asivini mathini nqa fako uthini lo uba mina sibili mina siswakho ngihambe ukhombisela inkazana wena hayi fako andikaba okabani sehleka khona ukukhombisa ehleka khona ukukhombisa kutsho khona inkazana manje ingathi hayi sivimanyana hayi usek